that sometimes pausing is the best feeling of all. Just taking a break, a breather, away from it all, being in a sanctuary physically, being in a sanctuary metaphorically. It's what we all need. We welcome the warmth of Shabbat into our hearts with the light of the Shabbat candles. Amen, amen. We begin our service on page 12 with the words, Lechu neranana, come, let us sing joyously to God. Lechu neranana l'Adonai, nariya, letzur yisheinu. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Nariya, nariya, letzur yisheinu, nekama fanav betoda. Nariya, nariya, letzur yisheinu, bizmirot nariya lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Nariya, nariya, letzur yisheinu, nekadma fanav betoda. Nariya, nariya, letzur yisheinu, bizmirot nariya lo. ישמחו השמיים ותגל הארץ, יירם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו. אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני קיווה, קיווה לשפוט הארץ. ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. We're on the bottom of page 17. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. We sing Lecha Dodi together, page 20. We welcome the Sabbath bride. Lecha dodi likrat kala, pene Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, pene Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'dibur echad, ishmi'anu el hamiuchad, Adonai echad, u'shemo echad, Shem
ולתפילה, לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונחכים מכל הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במקשה תחילה, לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, התעוררי, התעוררי, כי באורך ומאורי, אורי, אורי, שידברי כבוד אדוני, עלייך נגלה, לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, בואי ושלום. We rise and face the back of the room to welcome the Sabbath bride. בשמחה ובשורה תוך אמוני העם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Now that we've welcomed Shabbat, we take a breather, whew, and take some time to welcome each other. Say Shabbat Shalom to somebody new. Introduce yourself. Good thinking. Is it Mizmor Shir? Are you? Yeah. Okay. We continue on page 22. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat. Come sing with us a song for Shabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי אסור ועלי נבל, עלי היגיון וחינוך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מה גלו מעשיך ים,
Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Did you watch the Succession finale last night? Does anyone know what I mean? It's an HBO show. I'll tell you. It's a show on HBO about a complicated patriarch nearing the end of his days, about the relationship between a father and his children as the father ages. I'm pretty sure that the executives at HBO have been closely following the Torah readings, because you know what's coming. The Parsha is about exactly that. Jacob, our complicated patriarch, is aging. In fact, he's on his deathbed. It's the end of the line for him. What will come next? Can anyone succeed Jacob after all? And the Torah, of course, gives us his deathbed scene. Jacob gathers his sons and offers them his blessings. And they're not all blessings, to be honest. To his son Reuben, he calls him unstable as water. For Simeon and Levi, he says they're lawless with fierce anger. They are. He calls Issachar a bony donkey. I don't know why. And for Zebulun, Jacob says he's always looking for a prophet. But for Judah, Judah is trusted, accepted, brave, successful in battle, steady, thoughtful, and dependable. And he goes on. Dan is a serpent. Benjamin is a ravenous wolf. But from all of this, there is one blessing out of all of those blessings that we continue to this day. It's this: may you be like Ephraim and Manasseh. Maybe some of you heard this as children. It's the blessing we give to children every week on Shabbat. May you be like Ephraim and Manasseh. That's Jacob's hope, and that's the legacy from his blessing. So why? Why that? Two ideas. First idea, Ephraim and Manasseh were Jacob's grandsons. So what that means is that they grew up in Egypt, away from the land of Israel, immersed in a culture of pagans and idol worshippers. They had different languages and different clothes and different culture, and despite all that, they remained faithful to their Israelite ways. So the first idea is that reason, that faithfulness to the Israelite identity, despite living in diaspora, is why to this day we say, may you be like Ephraim and Manasseh. Da lifnei miata omed. The teaching is know before whom you stand. Know who you are. And Ephraim and Manasseh did. Teaching 2. It's a Hasidic teaching that Jacob asked his descendants create a blessing for their children, even though he was afraid that, like Ephraim and Manasseh, the descendants of the descendants might not be worthy of God's grace. In other words, he worried that future generations might not be as good as this current generation. Let's take a step back and review here. In this generation that Jacob is currently blessing, you have brothers who lie to each other, brothers who deceive each other, brothers who do violence to each other, brothers who do violence to others. You have favoritism, nepotism, and competition. And Jacob's worry is that future generations may not be as worthy as this generation of God's grace. I think the lesson from the teaching is this: we are all worthy of God's grace, no matter how troubled we may be. We all need blessings, even and especially when we err. May God's blessings be upon us. So I said 2 teachings, but of course I have to add a third. Jacob calls his sons together, right? That's how the scene opens. Of course, no daughter is mentioned, but we know he has a daughter, Dinah. So a third teaching is that Dinah is the grandmother of Ephraim and Manasseh. So every week, when we bless our children to be like them, we're invoking her. Dinah, who is silenced by the text,
is given a voice through our words. Dinah, who was written out of Jacob's genealogy, is the person whose legacy we hope our boys will inherit. Dinah, who you may remember was a victim of one of the darkest crimes, is now connected to Shabbat, the brightest moment of our week. Yesimcha Elohim ke'Ephraim v'chi Menashe. May we all be like Ephraim and Menashe, and may we be worthy of God's blessings. Shabbat Shalom. We turn to page 28 for the Baruch Hu. Please rise. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bivaro ma'ariv aravim, בחוכמה פותח שערים וביטונה משנה עתים ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. Page 32, Ahavat Olam. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך. ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך
ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. We sing Mi Chamocha, page 40. כמוך נהדר בקודש, לא תהילות, אוסף אלה. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה ומרים. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה ומרים. יאללה די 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 יאללה די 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 יאללה די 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 כיפדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, בני ישראל, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ.
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We turn to page 46. Amidah, please rise. Ananananana Adonai, Ananananana שפתי תפתח, Ananananana ופי יגיד, ופי יגיד תהילתך. Anananana שפתי תפתח, Anananana ופי יגיד, ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה הכל אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בגבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני, מחיה הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. We continue with silent prayer. Shalom Rav, a prayer for inner and outer peace.
רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. As we turn to Misha Berach, our healing prayer, the cantor and I were just talking about before service one of my favorite teachings, which is Kol ha'alam kulo gesher tsar ma'od. All the world is a narrow bridge, but the key is not to be afraid. So for those of you in our community that are struggling on the narrow bridge of illness, emotional pain, healing, and aren't quite there yet, we remind you not to be afraid. If you're sharing the names of somebody you'd like to offer a Misha Berach to, please share now. Misha Berach Avotinu v'Imotinu, Avraham Yitzhak v'Yaakov, Sarah Rivka Rachel v'Leah, Hu Yivarech et HaCholim. May God swiftly send them a complete renewal of body and spirit. And together we say, Amen. Misha Berach Avotenu Mekor HaBracha Le'imotenu. May the source of strength who bless the ones before us help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Misha Berach Imotenu Mekor HaBracha L'Avotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, a renewal of body, a renewal of spirit, and let us say Amen. Amen. Just as we pause for a moment of sadness or concern, we pause for a moment of joy. It is Shabbat. We're commanded to be joyful. And this is the time in our service where we share happy things. So if anyone would like to share some good news with us, a birthday, a child that did something good, anything, we want to know now. Sarah? Oh, home from college, both. How wonderful. Anything else? A friend had a baby. Pretty Mazel exciting. tov. Wonderful. We turn to page 282 for Aleinu. Please rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כיער הסוף, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא.
now to Kaddish as we consider those who are with us through the blessings of memory. We observe the Shana or Shloshim for Lee Brosgol, Trudy Kaplan, James Aragona, Bunny Zimmer, Gladys Schuker, Robert Friedman, Bernice Shore, Dan Francescan, Robert Carr, Jack Milstein, David Schlanger, Marilyn Berliner, Trudy Owett, Joanne Raskus, Reina Ragonetti, Jean Abrams, Jerry Horwitz, and Barnett Berliner. We observe the yard sites for Doris Kahn Abrams, Reuben Falk, Jack Chudnoff, Rosa Klein, Ella Schlanger, Ruth Schlein, Eva Kaplan, Eileen Tarnowski, David Frank, and Leah Rosenberg. Are there additional names at this time? We mourn with you and all those who mourn in our congregation and beyond. Please rise. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'yalma divrach yirtei v'yamlich malchutei, b'chayachon u'v'yomechon u'v'chayei dechol beit Yisrael, ba'agalau v'izman kariv v'imru, Amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'olam u'almei almaya. Yitbarak v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitroman v'yitnaseh, v'yithadar v'yitalev v'yitalal shmei dekudesha barichu, le'ela min kol birchata v'shivrata, tushbechata v'nechemata, damiran b'alma v'imru, Amen. Yehei shlama Rabbah min Shemaya, v'chayim alinu v'el kol Yisrael v'imru, Amen. Osei shalom b'imromav, hu ya'aseh shalom alinu v'el kol Yisrael v'imru, Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Oseh shalom b'imromav, hu ya'aseh shalom alinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel. Please be seated. Jill Wilkinson, our president, we invite you up to the congregation for announcements. Shabbat Shalom. It's nice to see everyone here. I was half expecting it just be like the four of us for the Friday before Christmas and all the festivities. I mean, I know it's a shul, but you know. So thank you for being here, and thank you for tuning in for those at home. Coming up, let's see, you know what? Well, the next 2 Fridays are Zoom Shabbats, so this is our last in-person service for the secular year. But then we'll be back in January, and check the calendar because it is chock full of events in January. Just to name a couple, I'm not going to go through all of them, but our Martin Luther King Shabbat will be back with the choir in the sanctuary, which is always an amazing, amazing, amazing Shabbat. I have 3 kids who've gone all through choir, and it's always so fun. We do have a Shabbat dinner coming up at Villanelle, which is a little restaurant right over here, not too far from the shul. We have a family challah bake coming up, and we have an International Holocaust Remembrance Day presentation by 2 of our congregants. So be sure to check out the calendar. Like I said, there's a lot of other things going on. And as always, our Social Action Committee is busy, busy, busy. They've been collecting coats out here, which has been terrific for Afghan women. And we have the next meeting of their Dayenu Circle is coming up January 14th. But again, check all the information in our e-blast. It's all in there. Thank you, Rabbi. Thank you, Student Cantor Emma. Thank you, Dan, as always, for a beautiful Shabbat service. And Shabbat Shalom. We close our service with words of joy and blessing. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and keep you.
Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's light shine upon you, and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence within you always, and may you find peace. Shalom Aleichem, Malachi Asharet, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Orachem leShalom, Malachi Ashalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachi Asharet, Malachi Elyon, Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Orachem leShalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Orachem leShalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruni leShalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Zeitchem leShalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Zeitchem leShalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. One more verse, Dan, I'm surprising you with this, but it's the same melody. Shuvchem leShalom, Debbie Friedman taught. May the angels not only leave with us, but may they also stay with us and guard us. So one more time. Shuvchem leShalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shuvchem leShalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachi Asharet, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shabbat shalom. Shabbat Shalom. Shabbat